Gma-tneɣ Akkac Ɛacur, azul fell-ak, merḥba s yes-k dagi TV Web Kabyle, la télé sur l'internet, Leqbayel. Ass-agi nerza-d ar taddart Tqerbust, bac ad d-nesken ixeddim-agi txeddmem akkagina. Acu i tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ ɣef uxeddim-agi? Bon, tamezwarut, lɛeslama-nwen, merḥba yes-wen. Nekkni si la Ligue des Arts Martiaux de la wilaya de Bouira, exactement c'est le comité de Kung Fu. Ass-agi nxeddem dagi un stage de lutte chinoise, c'est une spécialité. Bon, il y a des équipes, usan-d quelques-uns de Bouira, de Cherfa, Taqerbust, d'Iksiɣiden, Saḥariǧ. C'est un stage de technique de base. Yeɛni tesɛam arrac imecṭaḥ, tesxeṛṛem-asen? Oui, llan warrac, tiqcicin, imeqqranen, imecṭaḥ, tout ça. Mais beaucoup plus, c'est un stage de préparation, parce que nesɛa le championnat la semaine prochaine, normalement, di Batna. Junior cadet. Donc, c'est plus préparatoire. Yeɛni tettpreparim, txeddmem des répétitions bac ad truḥem ad tesɛeddim le concours? Non, c'est un stage technique de base. En même temps, c'est préparatoire. Donc, c'est apprentissage et préparation. Ma tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ melmi i tkumasim txeddmem ixeddim-agi-na? Bon, les sections au niveau de la région, c'est pas vraiment ancien, mais bon, on commence, on va dire, 96, 97. Mais neḥbes, il y avait des ruptures, bon, على حسب les conséquences et tout. Neḥbes, nrepreni, mais zeɛma ad d-tiniḍ ɣer kima nuɣal-d ad nesdéveloppi. Yeɛni ur nettɛeṭṭil ara fell-ak, nwala-k txeddmeḍ, tesɛam cwiya ixeddim, akken d awal n taggara, d acu i tzemreḍ akk ad d-tiniḍ i wid i yettnezhen la télé-agi? Bon, tamezwarut, nekkni, on aimerait bien, surtout, surtout, côté les moyens ulac. Tettwalim les salles ulac, les moyens financiers surtout ulac, nxeddem presque avec nos propres moyens. On aimerait bien ɣ-ɛiwnen cwiya, nesɛa des champions d'Algérie, nesɛa, il y a quelqu'un dagi i iruḥen même participer deg Tunes. On aimerait bien ɣ-ɛiwnen. Nezmer ad nexdem, il y a des champions, il y a de très très bons athlètes, mais la prise en charge, malheureusement. Nessaram wigad i d-yettnezhen akkagina, nessaram ad wen-d-fken afud, ad ken-ɛawnen, Inchallah. Zemren, même s lehdur, neɣ s ufus, neɣ s lemɛawna, nessaram yeɛni ad talim akkagi ifsawen, ad truḥem akkagi s lebɛed, même tzemrem ad truḥem ar lɣerba, yeɛni wigad akk i d-yettferriǧen. Inchallah, nekkni, notre objectif surtout, c'est l'équipe nationale, là-bas. C'est pas dagi, bon, dagi, c'est la formation, parce qu'on a, bon, vu la période d'examen et tout, ulac vraiment le nombre, là. Ça aurait dû être 200 plus, il y avait une soixantaine. Donc, notre objectif, c'est d'aller plus loin. On cible l'équipe nationale. Bien sûr, en même temps, on aimerait bien que les jeunes, c'est-à-dire, ils vont s'intéresser au sport. Surtout, c'est une éducation, c'est une culture, c'est un mode de vie. Tanemmirt-nwen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma-tneɣ Ɛacur, nessaram ad nemlil daɣen deg teswiɛin nniḍen, deg tedwilin nniḍen, ad k-nini afud igerrzen i kečč ɣef uxeddim-agi txeddmeḍ akkagi, ad k-nini ad k-iɛin Rebbi, nessaram ar tikkelt nniḍen. Tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Weltma-tneɣ Ɣabya Dihya, merḥba s yes-m ar la télé Leqbayel sur l'internet. Ass-agi nerza-d dagi ar taddart Tqerbust bac ad d-nesken ixeddim-agi txeddmem akkagi. Yeɛni d acu tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ ɣef ixeddim-agi txeddmem akkagi? Ansuf yes-wen ula d kenwi ɣer dagi, ɣer tmurt-agi-nneɣ, d tamurt n Leqbayel, umi qqaren Taqerbust. Nusa-d ad nexdem le sport umi qqaren kung fu. Le stage-agi umi qqaren la lutte chinoise. Nxeddem-it, nḥeffeḍ bac ad nparticipi deg les nationales i wakka d asawen, ncallah. I wakken ad neḥfeḍ, ad neffeɣ ɣer tmura tiberraniyin ula d nekkni. Am neǧǧ awal taggara, parce que aql-akem-id tḥefḍeḍ dagi, aql-akem-id txedmem cwiya uxeddim, awal-im taggara acu tzemreḍ ad d-tiniḍ akk i Leqbayel merra? Tanemmirt, mi d-tusam ar dagina, i wakken nissin akkit medden, ad aɣ-issinen ula d nutni. Mreḥba yes-wen, ar tikkelt nniḍen, ncallah. Am nini, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, weltma-tneɣ Dihya, Rabia Dihya, am nini afud igerrzen, nessaram ad d-nemlil deg tedwilin nniḍen, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, ad kem-iɛan Rebbi. Tanemmirt. Gma-tneɣ Kallaf Renaq, azul fell-ak, merḥba s-yes-k, dagi TV Web Kabyle sur le net. Ass-agi nerza-d ar dagi ar taddart Tqerbust bac ad d-nesken axeddim-agi txeddmem akkagina, lkung fu. Ɛni d acu tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ, ccɣel-agi txeddmem akkagi? Tamezwarut, ad wen-d-iniɣ azul fell-awen, dagi ar la salle Tqerbust. Nusa-d ad nexdem stage, la lutte chinoise, ar Ccix Mustafa, Baraba Ṭariq. Bon, nekkni, le groupe ESTT Iɣiden, nxeddem kung fu wushu. Nerza-d ar dagi ar Tqerbust ad nexdem. U ncallah ad nesfaydi, bla ma neqqim deg tudrin, sswayen diri, nusa-d ad nexdem ayen yelhan. U nekkini, l'athlète, ruḥeɣ ar Tunes. J'ai fait une compétition الدولية للفنون القتالية. J'ai la troisième place. U ncallah, kra n win ara ɣ-d-iwalin, ad yesfaydi yes-neɣ, ncallah. Kini yeɛṭik ṣṣeḥḥa, gma-tneɣ Kallaf, kini yeɛṭik ṣṣeḥḥa, nessaram yeɛni ad d-nemlil deg tedwilin nniḍen, kini afud igerrzen i keččini ɣef uxeddim-agi txeddmeḍ akka, kini akka. Gma-tneɣ Ccixi Mustafa, azul fell-ak, merḥba s-yes-k, dagi TV Web Kabyle, ass-agi nerza-d ɣur-wen bac ad d-nesken akk i Leqbayel merra ɣef uxeddim-agi, yeɛni aql-aɣ dagi di taddart Tqerbust. D acu tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ ɣef uxeddim-agi txeddmem akka kung fu? Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa déjà mi d-tusam terzam-d ɣur-neɣ. Merḥba yes-wen daɣen ar taddart-agi Tqerbust, tmusant international normalement. Stage-agi, c'est un stage de base, premièrement stage de base de préparation des championnats wilaya. En même temps, ça, wigi d-yettpréparen championnat national, ttvizi inchallah l'équipe nationale, nekkni nxeddem. Ɣas qlilit les moyens, mais nxeddem. La volonté tella inchallah. Yeɛni melmi tebdiḍ txeddmeḍ axeddim-agi di Kung fu wushu bdiɣ xeddmeɣ en 99. Mais la lutte chinoise, tma démarré en 2011. Xedmeɣ ar maître Yohan Zumu, xedmeɣ dagi deg Lbnan, akked Ccix Ḥmed, Zani Ḥmed, aqbayli Friḥa. Xedmeɣ ɣur-sen waḥed quatre stages, après xedmeɣ la lutte chinoise-agi, xedmeɣ-tt dagi. Déjà nxeddem-itt deg lwucu tella. C'est une discipline, c'est un style. Nxeddem s-yes, nettḥewwiǧ-it, nxeddem. Tetteffɣem berra, tettawim Netteffeɣ normal. Déjà ɣer mars, le 23 mars, nella deg Tunes. Yella win i k-yesɛan axxam, la spécialité sambo, combat libre. Ur nettɛeṭṭil ara fell-ak, parce que aql-ak lecɣal, tesɛam akk l'entraînement dagi, neɣ ad k-neǧǧ awal n taggara, d acu i tzemreḍ akk ad d-tiniḍ i Leqbayel merra? Bon, ad d-iniɣ i Leqbayel merra, ad s-iniɣ azul fell-awen. Ad s-ssiwḍeɣ sslam seg-s Tqerbust. U s-iniɣ, ncallah, afud igerrzen, ad ɛawnen akk la jeunesse, yettma ur ttḍaɛen ara, parce que la jeunesse d ṣṣeḥ de l'Algérie, de la Kabylie, et la jeunesse d ṣṣeḥ. Ncallah, ad ten-nɛiwen ad xedmen le sport, ad ffɣen i yir abrid. D ayagi i zemreɣ ad d-iniɣ, ad yeɛṭikum ṣṣeḥḥa kunwi i d-yusan. Keččini tanemmirt-ik a gma-tneɣ Mustafa, nessaram yeɛni ad d-nefk lweqt nniḍen akkagina. Ncallah. Akken afud igerrzen, akka. Ncallah, afud igerrzen. Tanemmirt, ṣaḥit. Gma-tneɣ Ṣebbaḥ Ɛetman, azul fell-ak, merḥba s yes-k, dagi TV Web Kabyle, ass-agi nerza-d dagi taddart Tqerbust, bac ad nesken axeddim-agi xeddmen akka warrac imecṭaḥ, kung fu. Acu tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ ɣef uxeddim-agi? Donc, di tazwara, ansuf yes-wen, TV, apparemment, Kabyle. TV Web Kabyle. TV Web Kabyle, ansuf yes-wen. Donc, ass-agi-na, on a la chance nexdem une initiative sportive. Donc, nesɛa un stage technique n kung fu. Dɣa, on a permis isem-is i la section-agi ruḥen-d bac akken isem-is ad encadren les jeunes-agi-nneɣ deg uɣmis-agi-nneɣ, neɣ deg waddal-agi-nneɣ n sport. Donc, akken kan ad d-smektiɣ akken aql-i je suis, bon, initiateur, chef d'unité, Yeɛni responsable du sport, responsable. Tettawim-d liṣṣar, c'est la gestion, c'est la gestion du sport, en grosso modo. Yeɛni, ass-agi nefṛeḥ aṭas, aṭas, mi ɣ-d-teldim akka tawwurt-agi-na, bac ad nesken axeddim-agi xeddmem akka, nusa-d s lferḥ ameqqran, dihin si Paris. Lɛeslama-nwen, ula kunwi s lferḥ ameqqran, d awen-iniɣ lɛeslama-nwen ɣer uxxam-nwen daɣen. Ad k-neǧǧ awal n taggara, ur nettɛeṭṭil ara fell-awen, parce que tesɛam cwiya uxeddim. Acu awal n taggara, acu tzemreḍ ad d-tiniḍ akk i Leqbayel merra? Awal n taggara, je passe un bonjour à tous les Kabyles, anda ma llan. Et surtout, surtout, surtout widak ixeddmen deg waddal-agi n sport, et widak ixeddmen le journalisme. Et en particulier Cheikh Fahim, ḥemmleɣ aṭas, aṭas. Akken yeɛṭik ṣṣeḥḥa, gma Ɛetman, nessaram ad nemlil daɣen deg teswiɛt nniḍen, deg lweqt nniḍen, akken afud igerrzen ɣef uxeddim-agi xeddmeḍ akka, akken ad k-iɛin Rebbi, nessaram ar tikkelt nniḍen, neǧǧa-k lehna. D'accord, merci bien.